enne kui ma tegema hakkasin, siis ma nagu nii ei saanud aru, kuidas see film tehtud on. Praegu on hea filmi tunnus see, et ma ei saa aru, kuidas see tehtud on. Ja see film oli Nikita Mihalkovi film Ilma tunnistajateta, mis oli tegelikult ühe näidendi järgi tehtud, kogu filmi tegevus toimus ühes toas ja rääkis, kuidas üks lahutatud mees tuleb oma naise juurde ja nende tütar oli parajasti samal päeval mingisuguse kontserdi andnud ja nad lahendavad oma suhteid ja see lõpeb ka üsna sellise katarsis täis raevuka lõpplahendusega. Aga ma mäletan seda, et ma tulin ka siis kinost välja ja selline tunne oli, et aga kuidas ma siis nüüd edasi elan? Ja võibolla sealt oligi soov olla filmidega seotud. Aga sealt järgmine samm oli see, kui ma üks 10 aastat hiljem sattusin juba Prantsusmaal õppides kino, korraldati kohtumine ühe filmirežisseriga, kes ei olnud üldse hea režisseri ja üldse tuntud. Aga noh, ta siis kokku noore inimesega ja küsitalt, et no jah, et ma sain aru, et sa tahad filme teha, aga et mis sa siis öelda tahad, mis su sõnum on? Ja see tabas nüüd üllatusena, et mis mõttes, et noh, film on ju lahe. Et ebakindlus tuleb nagu iga sammuga aina juurde, mitte ei lähe ära, mis on omavadi kohutav. Ehk sa saad aru, et noh, tegelikult on ikkagi niimoodi, et sa ei tea, kas kuni selle hetkeni, mill inimesed hakkavad filmi vaatama, sa ei tea, kas see on nüüd hea või halb film. Või noh, ütleme niimoodi, et kui hea ta siis on. See on see oluline. Et kui film on täiesti läbi kukkunud, sellest saab üldiselt ikka nagu suhteliselt kiiresti aru. Aga et noh, kas ta on väga hea film või noh, jääb kuhugi keskele, seda ei oska ette aimata. Kirjutamise ja lavastamise üks nagu suur probleem või frustratsiooni koht on see, et sa oled kirjutanud suurepärase seeni ja siis sa lähed võtte kohta, mis on põhimõtteliselt välja valitud, aga sa saad aru, et noh, need toolid on seal sellised, et või see ruumi asetus on selline, et see lause enam ei kõlba. Et sa oled mõelnud, et aknast välja vaadata, sa näed mäge, aga seal ei ole seda mäge. Ja siis sa paratamatult pead hakkama võttepealt siis seda senaariumit natukene muutma. Esimene asja, mis režissööril võiks olla, on see, et ta tunneb ära hea idee, nii-öelda realistlikult. Sellepärast, et ideid tuleb ju kogu aeg hästi palju ja nad on kõik kuidagi mingil hetkel väga armsad, aga sellest hoolimata tuleb siis ühel hetkel valik teha, et mis ideega sa tahaksid hakata filmi tegema. Üldiselt ei ole filmi, mida sa tahaksid jätkuvalt üle vaadata, sellepärast, et üle 20 sekundi sa näed ikka mingisugust vigabe asja ja siis kahetsed oma rumalust ja mõtled, et kas siis nüüd läheks uuesti üle seda päriselt filmi, aga saad aru, et tegelikult tuleks kogu filmi uuesti üles võtta. Aga kusjuures vead on enamasti minu enda vead, et ma isegi kui mulle tundub, et näitleja mõnes kohas mängib mööda, siis ma arvan, et see on ikkagi minu viga, et ma ei suutnud õigel ajal ütelda, et otse ei lähe, et mõtleme mingi muu variandi. Ekraanil meil ju tegelikult kõige võimsamad on hetked, on need, kui me näeme, et jah, nüüd praegu selles kaadres või selles plaanis nagu sünnib see ime. Kõige ootamatumad asjad on need, kui näitleja hakkab ühel hetkel tõepoolest päriselt mängima. Kui sa näed, et nüüd tõepoolest sünnib see ime siin ees, et ma kõik need asjad, mis on nagu üllatavad olnud, ongi seotud sellega, et paar korda on näitlejad teinud sellise asju, et silmad lähevad suureks või siis veel hullem, et ühel hetkel tunned, et klomp tõuseb kurku, et see on nii liigutav, mis praegu siin samas sündis, et ma usun seda. Aga või ka teissugune asja, et kui ma ei tule tagasi filmis, väike tüdruk peab kalmistul nutma, siis ühel hetkel, kui me hakkasime võttesse minema ja ma lugesin seda saaremit uuesti, mõtlesin, et
kuidas mul see kahe silma vahele jäi? Seda film, see on täitsa võimatu, et nagu väike laps mängib selle ära. No, see peab olema mingisugune super manipulaator või sadist, režissör, kes suudab väikse lapse viia usutavalt sellise meeleheiteni. Ja siis me hakkasime selle väikese viikaga seda harjutama. Ja esialgu läksime seda teed, et ma ütlesin talle, et ma tahan, et sa lihtsalt karjuksid nii kõvasti, kui sa suudad. Et maha võtta see mingisugune blokk, mis eriti lastel ei luba olla neil nagu täiesti vaba. Nad ikkagi täiskasvanu juures nad üritavad pidevalt ennast natukene kontrollida, sellepärast, et täiskasvanud võivad neid karistada, kui nad tontia, mida teevad. Ja üldiselt oli juba see faas temaga hästi raske, sellepärast, et kui olime kusagil stuudios või tegime proove, noh, karju. Aa! Kas see on kõik, mis sa suudad? Ja? No, karju kõvemini. Aa! Ei midagi. Teeme niimoodi, et mina karjun nüüd sulle ja sa pead minust kõrvemi karjun. Mina röögatan siin. Aa! Ma vaatame. Tundus nagu lootusetu. Ja siis, kui me olime selle võtteplatsil, siis ta oli tegelikult oli ta vahepeal juba teinud väga häid seene või ma tegelikult sain aru, et väike geenius töötab minuga koos. Ja kui me siis jõudsime sinna, siis ta tegelikult teades, et mis teda ees ootab, ma olin öelnud, et me ei lähe siit enne ära, kui sa nagu kisendad nii, nagu sa oskad. Ja siis kaks esimest tuublit ta tegi jälle mingisugust see asja. Ja ma olin, et sorry, aga et, no, ma tean küll, et sul siin natuke kõht valutab ja et külm on, aga pärast me ei lähe kohugi ennem. Ja siis ühel hetkel, kui ta siis tegi kolmanda tuubli, siis oli mul selline tunne, et äkki ma astusin kusagilt nagu üle piiri. Siis mulle tundus, et ta oli tõepoolest oli viidud meeleheitele või noh, nagu oli maailma peale vihane ja kõik muu, et ikkagi pisarad tilkusid ja ta nutis päriselt. Aga noh, resissörina ma ei saanud muud, kui et ma vaatasin, aha, nüüd nagu, nii, nüüd tuleb teine tüdruk ja nüüd nad kallistavad ja võt, nüüd hoian natuke seda pinget veel, aga hea, enda süda pigistab. Aga ma sain aru, et see on erakord, mida ma seal parajasti näen. Ja siis mõtlesin lõpuks, et stop. Ja siis mul tuli nagu tasu, sest tüdruk pühkis pisarad ära, aga kas nüüd jäätis saab? Ja siis ma sain aru, et jah, palun väga see, et see oli igatpidi erakord. Kui ma võtan mingisuguse sellise raske teema, mis seal asemel mul magada, et kui see film on ära tehtud, ma olen järsku sellest koormast lahti saanud. Et noh, näiteks nii hästi kertu sellise koduvägivalla lugu või klassi koolivägivalla lugu, need olid sellised, et kui see film järsku tehtud sai, siis mõnda aega sa oled selles laines ja sa räägid inimestega, no jätkas seda sama diskussiooni, mis oli filmis, aga ühel hetkel sa saad aru, et see valu on nagu sinust nüüd välja läinud, et sa võid edasi elada. Kui ma peaksin valima, siis ma läheksin mingisuguse sellise inimese juurde, kes ma näen, kes tõepoolest töötab näitlijatega või keda oleks sel puhul vaadata või kes ongi hull nagu umbes nagu Fellini, kelle puhul Fellini võtteplatsile ma läheksin küll võibolla mitte õppima, aga et, minu mõelest jabur, mis seda kõik välja tuli. Kui teil on väga-väga hea idee, siis ärge seda esimeseks filmiks tehke. Tehke see ikka umbes teiseks filmiks. Sest esimeses filmis enamasti juhtub ikka midagi, mis ei tööta nii nagu ta maksimumis võiks töötada. Aga sealt edasi ma tegelikult arvan küll, et see lugu, mis su sees on see kõige olulisem. Ja seetõttu siis absoluutne, see on nagu porge, seal on üks fantaasia, mis mulle väga meeldib, et ta räägib, et kusagil maailmas on üks raamatukogu ja seal on üks riiul. Ja selle riiulil on paljud raamatus ja üks raamat, mille siis on üks sõna,
mis võtab kokku kõik ülejäänud. Ja muidugi ma tahaks ühel hetkel teha selle filmi, mis võtab kokku kõik teised. Aga seni mul ei ole isegi mitte ideed, et kuidas see peaks õnnestuma.